Mba'eichaite oĩ che angirũkuéra ápe ñañeime jeýma ñañamindu'umi hag̃ua ku Ñanderuete ñe'ẽ porãite rehe ikatu hag̃uáicha Ha'e ñanembo'e oho a través de la vida del patriarca Abraham. Ko Génesis 12, 1 al 3-pe ko omombe'u la ha'e oñemongu'éramo guare Ñandejára ohenói chupe. He'i péicha, Ñandejára he'i Abrahámpe, Eheja ne retã, nde ru róga, ha tereho upe yvy che ahechaukáta ndévepe. Ambohetáta ne ñemoñare ha oikóta chugui peteĩ tetã guasu. Rohovasáta, romoherakuã mombyrýta ha nde rupi ambuekuéra ojehovasáta. Ahovasáta umi nde rovasávape ha ajahéita umi nde rehe ojahéivare. Nde rupi ojehovasáta tetãnguéra yvy árigua. Ajépa ikláro Ñandejára mensáhe Abrahánpe. Ko'ág̃a ko ha'e osẽkuri ha'e Ur de los Caldeos ko'ág̃a oĩma Haránpe. Ha Haránpe Ñandejára oñe'ẽ chupe por segunda vez ha he'i chupe ko'ág̃a ha'e osẽma kuri la hetãgui, péro ko'ág̃a oho hendie kuri itúa ha oho hendie isovríno Lot ha heta hénte la ipersonalkuéra, la ihénte omba'apóva hendivekuéra oho hendie upépe Haránpe. Ha upépe og̃uahẽvo Haránpe Ñandejára he'i jey chupe, Rehejáta la nde rekoha ko'ag̃agua ha primera kósa rehejáta ne retã, rehejáta la ne hentekuéra ha rehóta pe tetã che ahechukáta ndéve ha upépe che rohovasáta, ajapóta peteĩ tetã tuicháva ha nde rupi ahovasase opaite tetã oĩva guive ko yvy ape ári. Péva la Ñandejára inicialmente la iñintensión Abrahámpe g̃uarã ha he'i chupe ne ñemoñare hetáta. En otro momento he'íta chupe hína pe yvy ra'ỹi oĩva pe plájape upeichaite hetáta nde ra'y ha pe estrella hetaháicha oĩ pe yvága upéicha nde ra'y hetáta. Ha che rohovasáta ha romoherakuã mombyrýta ha nde rupi ambuekuéra pe ahovasáta avei. Che angirũ, Ñandejára ningo ñanerenói ñanderovasa hag̃ua ñandéve. Ñaneguerenuhese pe ñande rekoha tujágui ha ñande rekove tujágui avei. Ha ñag̃uahẽvo la ha'e ñanemondohápe, upépe ñande jaservíta de bendición opaite ñande rapicha yvypóra oĩvape. Péva ha'e la ideseo ndéve g̃uarã ha chéve g̃uarã. Así que Ñandejára oiméramo nerenói oipota ejapo algún proyecto que anítei eñemolómo chupe. Eñeha'ãnte ejapo pe ha'e oipota haichaite ikatu hag̃uáicha nde rerresivi la bendición ha nde rupi ojehovasa hag̃ua opaite ñande rapicha yvypóra. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ.